Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hpawˇ chi hpawˇ chehˇ taˍ ve hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 k'awꞈ maˇ chi a pa 28 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 9 te leh 10. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi daꞈ taˍ leh, ngaˬ hui chi hk'e te chehˇ maˇ cawˇ. Ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ lawn sha tanˇ htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ shiˍ ve maˇ cawˇ. Awˬ lawn chi htaꞈ ca k'oˆ piˇ tuˬ, shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la ve htaꞈ law chehˇ ve k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Hkeuꞈ ngaˬ hui venˇ hk'aw k'oꞈ e leh jawˇmawˇ ve a maˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'awꞈ hto piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui venˇ hk'aw lo g'uiˇ loꞈ e leh, ngaˬ hui Suˇriˆ chaw hui deh chehˇ taˍ kuiˬ lo gaˬ taˉ peuˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ g'a mawˬ. Iˉ mvuhˇ leh piˉ laˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'e le hpehˇ baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ, venˇ shaw shehˍ hpaˇ hui htaꞈ k'oˆ kuˬ piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ lawn sha tanˇ. 2019 hk'awꞈ Covid naˬ beuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui venˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw maˇ awˬ ve lehˬ, liꞈ sha tanˇ htaꞈ g'aw ve, magazine k'oˆ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve, radio tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ haw hk'aw lo awˬ lawn hto ji laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, sha tanˇ chi maˇ cawˇ ve maˇ heˆ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, IT, information technology awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ social media tehꞈ k'oˆ taˍ ve Facebook teˇ hpaˍ, Telegram teˇ hpaˍ, Instagram teˇ hpaˍ, YouTube teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ heˆ ehˍ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, maˇ heˆ heˆ ehˍ te taˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, maˇ heˆ heˆ ehˍ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, fake news teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Facebook awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, YouTube awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, Instagram teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a g'aw ve sha tanˇ teˇ hpaˍ chi cawˇ ve yoˬ laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ sha tiꞈ hk'a dehꞈ te leh, hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ ve sha tanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ kaꞈ yaꞈ e puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, g'oˇ peˍ naˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'oˇ peˍ naˬ ve chi na-e tuˬ naˆ tsuhˇ te tcuh ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ chi ve kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ dawˬ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ ca k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ geh lo liꞈ teˇ peˆ gaˬ la ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve lehˬ, Jawˇmawˇ lonˉ, nawˬ g'oˇ peˍ naˬ ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ ca te k'ai taˍ ve nawˬ ve naˆ tsuhˇ gu paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ tawꞈ ma nawˬ htaꞈ taw laˇ leh nawˬ suh tuˬ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve law ceˇ. Jawˇmawˇ chi kaꞈ yonˍ naˍ maˇ heˆ naˍ dawˇ nyi ve, ponˬ laˬ htaˇ awˬ yanˇ laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e taˉ laˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve, hk'e te teˇ hkui hk'e gaˬ leh yawˇ ve naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ chi laˬ leh naˆ tsuhˇ taw laˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, chi ve lehˬ nawˬ g'oˇ peˍ naˬ k'o na-e tuˬ dawˬ tuˬ ve naˆ tsuhˇ yoˬ k'oˆ leh caˇ e laˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaˇ jawˇmawˇ chi dawˬ cawˇ naˍ maˇ dawˬ cawˇ naˍ dawˇ nyi leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi ngaˬ geh liꞈ teˇ k'oˆ loꞈ la ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ tawꞈ ma keu taw pehˍ-a tehꞈ te k'oˆ leh choˬ kaˬ lo bvuhꞈ laˇ ve law k'oˆ ve ceˇ. Jawˇmawˇ-oˬ, taˇ yonˍ tehꞈ tehꞈ te, ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ paˇ lo chehˇ leh nawˬ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ yonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ heˆ heˆ ve ceuˬ htaꞈ taˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi yawˇ htaꞈ chi uiˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh hk'a lehˬ gu laˇ taˍ ve htaꞈ yonˍ ve pa taw, maˇ heˆ heˆ ve sha taˇ laˬ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ na leh, yawˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ geh g'a laˇ ve, caˇ e laˇ ve naˆ tsuhˇ g'uiˬ chi htaꞈ yawˇ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'oˇ peˍ naˬ ve chi na laˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hk'a leh bvuhꞈ e laˇ ve liꞈ sha taˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ htaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve hk'e k'o, yawˇ ve naˬ ve kaꞈ na-e tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'aw lo daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ cawˬ ve hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ k'o ngaˬ hui shu htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, maˇ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ k'o maˇ shiˍ cawˇ ve k'o, chaw yaˇ nyi ma maˇ g'a haˍ g'awˇ tuˬ, maˇ hto daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hawehˇ teˇ ceuˬ keu a ve leh, aˉ k'aꞈ yehˬ nyi k'oˍ hk'aw chehˇ leh, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ yawˇ hui ceuꞈ ve k'oˆ ve hk'e le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca k'oˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve sha taˇ htaꞈ ca k'oˆ ve chi tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ law. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve sha taˇ htaꞈ hto taˉ ve, hto piˇ ve, yonˍ ve chaw cawˬ ve, maˇ yonˍ ve chaw cawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve suhˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ ve awˬ co-e htaˇ, Saˍmaˍriˆ venˇ htaꞈ Suˇriˆ chaw hui caw hoˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ yuˬ law k'o, yaꞈ nyi k'o nawˬ yaˇ teˇ caˇ, shawˉ pawˍ k'o ngaˬ yaˇ teˇ caˇ k'oˆ leh ka tiꞈ te daꞈ leh, teˇ caˇ tuˬ te ve kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi maˇ teˇ caˇ piˇ pa taw, jawˇmawˇ geh ca taˍ gaˬ la ve aꞈ cuˇ leh, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ leh yawˇ Eˇliˇshehˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve oˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ htaꞈ na sheˍ. Shawˉ pawˍ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, chaw shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ caꞈ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ g'a hawˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve htaꞈ yonˍ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw paˍ maꞈ yaˇ yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ puiˉ leh meuˇ yeˬ laˬ tcuh leh caˬ ti kaꞈ shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e te leh caꞈ hk'a chaw shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ le, caˇ hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ k'o, daꞈ ve sha taˇ hto piˇ kaꞈ maˇ yonˍ chi teˇ g'aˇ. Oˇ k'o, hkeꞈ tuˬ paˍ awˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, venˇ hk'aw lo loꞈ-e kaꞈ maˇ gaˬ. K'o, Suˇriˆ chaw hui deh kuiˬ lo k'ai k'o, ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a caˇ-oˬ hehˉ dawˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui k'ai ve awˬ hkawˇ chi ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ca ga la ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ kaˇ ve pa taw, Aˍsuˇriˆ chaw kaꞈ kawˆ jaˇ leh yawˇ ve lawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a te hpehˇ caˇ tuˬ htaꞈ hpehˇ baˬ leh hk'a peu-eˬ kawˆ hpaw leh k'oꞈ-e peuˬ ve law ceˇ. Ca nyi ve teˇ yanˇ, aˉ po k'o hk'aw chaw teˇ g'aˇ maˇ chehˇ, lawˬ teˇ hpaˍ hk'a te hpehˇ baˬ ve mawˬ leh, yuˇ caˇ gaˇ hk'e g'awˆ caˇ g'awˆ caˇ g'awˆ caˇ leh hk'a biˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ lawn sha taˇ htaꞈ g'a taˍ ve chi ve htaꞈ haˉ hkanˍ chehˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ, maˇ hto leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ca hto piˇ-a veuˬ k'oˆ leh, Saˍmaˍriˆ venˇ hk'aw lo laˬ leh caˇ kuˬ k'oˆ piˇ la ve. Oˇ ve htaꞈ hiˆ maˇ hiˆ naˍ chaw maꞈ yaˇ teˇ moˍ htaꞈ k'ai leh ca nyi tcuh leh yonˍ ve tehꞈ g'a shiˍ leh, Saˍmaˍriˆ yehˬ, Saˍmaˍriˆ venˇ ve yehˬ taˍ meuˍ hpeꞈ htaꞈ hpaw baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ venˇ yaˇ hk'a peuˬ meuꞈ jaˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo Suˇriˆ chaw hui deh taˉ kuiˬ lo g'uiˇ k'ai ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ htaꞈ naˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ Eˇliˇshehˇ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ le, choꞈ shiˍ teˇ paˇ teˇ htehꞈ, caˬ hk'a nyiˇ paˇ teˇ htehꞈ hawˇ ve htaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, laꞈ haˉ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh le, ngaˬ hui shehˆ maˬ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, daꞈ ve sha taˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve htawˇ maˇ haꞈ yuˬ k'o g'a suh ve lawˬ. G'uiˬsha chi hk'e te tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ yonˍ ve jawˇmawˇ ve a shaꞈ shaw shehˍ hpaˇ lehˬ, mehˆ shiˍ ceh g'a mawˬ-a ve yoˬ. Shu hpoˆ naˆ pehˍ leh naˆ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve taˇ te, maˇ g'a caˉ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a taˉ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, daꞈ ve sha taˇ ca hto la ve, kiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ hto la ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ ve pa taw ca nyi ve, yonˍ ve pa taw ca nyi ve pa taw leh, Saˍmaˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw k'o luˬ k'ai ve, haꞈ yuˬ ve chaw k'o awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve. Chi pa taw daꞈ ve sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve sha taˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ piˇ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh paw la ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ pfuhˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve, tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˆ nyi tuˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ miˬguiˬ hk'oˆ awˇ chi nyi chehˇ taˉ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ leh, Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh, yawˇ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo kuˬ ve k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ha lehˬ ve sha taˇ tawˇ hkawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve chaw ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ g'a suh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ yonˍ ve pa taw ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ. Yonˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh-oˆ. Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ ve hk'a shuˍ, chaw awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˇ ca paˍ te leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ a naˍ gawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˉ k'ai leh k'awꞈ hkehˇ la k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ. Neˇ geh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ neˇ tawˆ-e ve yoˬ. Suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve sha taˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ ve chaw hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh moˬ naˆ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ chi beuꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Chi lehˬ daꞈ jaˇ ve sha taˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˍ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ ve hk'e le, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo, g'a toˇ g'a yiˬ tuˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve, g'a te g'a dawˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, te biˇ g'a tuˬ, te hawˆ g'a tuˬ, te daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ leh kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, shu naˬ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te heuˆ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, ngaˬ hui ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ leh, ngaˬ hui ve hpu guˇ piˇ kaꞈ hpaw laˇ leh, ngaˬ hui laꞈ sheh chi peu leh ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hk'ai tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, g'a caˇ g'a tuˬ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ deh tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yaꞈ nyi g'a ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a zuhꞈ taˍ ve cawˬ ve hk'e, a shu yawˇ awˬ to hk'aw lo naˬ gawˬ ve htaꞈ hpfuhˇ taˍ leh g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve laꞈ sheh htawˇ leh ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha ve cawˬ la hpehꞈ tuˬ, naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tu gaˬ la hpehꞈ tuˬ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve, miˬguiˬ taˇ pyawˬ htaꞈ te ve, venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve, haiˬ ve htaꞈ ceh tiˉ te tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ yawˇ hui geh lo nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve piˇ laˇ, co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, hkanˍ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ hkanˍ tcuh laˇ. Yaˇ hawˍ yaˇ haˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi poˬ teˇ nyi poˬ k'ai kawˆ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ tawˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ leh, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a htawˇ, nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve sha taˇ htaꞈ maˇ g'a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ leh, mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˍ ve sheˆ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve awˬ meh teˇ meh kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ sheh k'ai laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ.